Pasemetonan Jero Agung Semawang Intaran Sanur ngamargiang karya padudusan alit macaru mupuk pedagingan, melaspas lan ngenteg linggih ring Pamrajan Agung Branjingan. Puncak karya kamargiang nemonin rahina Buda Kliwon Matal rahina nuni. Dudonan karya sampun kamargiang daweg rahina Rediti Kliwon Medangkungan, tanggal 22 September warsa 2019. Sadurung puncak karya kamargiang, kadulurin antuk upacara nyepih nuntun Ida Betara Batur Tabanan raris melasti ka segara ring pasisi Semawang. Sadurung puncak karya kamargiang, Ida Betara Batur Tabanan kasanggra antuk sesolahan tari Rejang Dewa sane magenah ring Catuspata Banjar Semawang. Selanturnyane kairing nyujur Pamrajan Agung Branjingan Jero Agung Semawang, raris kamargiang upacara madengen-dengen. Ring galah tengai kalanturang antuk Ida Betara melasti ka segara sane kapuput olih Ida Pedanda Tambak Sari. Sadurungnyane sampun kalaksanayang upacara ngingsah, macaru, nasarin, mamakuh mupuk pedagingan miwah melaspas ring rahina Caniscara Umanis Medangsia, tanggal 28 September 2019. Puncak karya kamargiang rahinane inuni, Buda Kliwon Matal, kakawitin antuk upacara macaru Wrespati Kalpa, sane kapuput olih Ida Pranda saking Griya Toko. Raris kalanturang antuk ngamargiang pujawali Pamrajan Agung Branjingan Jero Agung Semawang, sane kapuput olih Mangku Kayangan Tiga. Pamuput upacara kamargiang upacara madatengan, sane kapuput olih Mangku Penepi Siring. Pamargine niki sampun titiang kawentenan padudusan 30 tahun yang lalu. Mangkin titiang malih ngawit titiang indik ngwangun karya ping kalih palinggih-palinggih makasami sampun becik titiang ping kalih ring rahinane mangkin puncak karya nyantos mangkin sampun mamargi antar labda karya sidaning don. Panglingsir pasemetonan Jero Agung Semawang I Gusti Made Ruma Tenaya nyobiahang, karya sane magenah ring Pamrajan Agung Branjingan Jero Agung Semawang Intaran Sanur kamargiang nyabran 30 warsa. Karya padudusan alit ring warsane mangkin kamargiang sasampun wangunan suci miwah pawangunan palinggih sane anyar, inggih punika palinggih Ida Betara Batur ring Pamrajan Agung Branjingan puput kabecikang. Palinggih inucap taler pinaka cihna karumaketan saking pasemetonan Jero Agung Semawang, sane akehnyane 30 kepala keluarga saking Puri Agung Tabanan. Pro kontra janten wenten. Titiang masemeton wenten seneng, wenten nenten seneng. Nika mawinan pamargi akidik tersendat-sendat duk dumun. Nah, mangkin duaning titiang sampun sepakat, titiang mangkin prasida titiang ngamargiang raris yadnya puniki antar sidaning don sapunika nggih. Ring galah punika kelihan pasemetonan Jero Agung Semawang Anak Agung Made Agus Rumawan mapangarsa, malarapan pamargin karya padudusan alit puniki sida nincapang karumaketan keluarga pantaraning pasemetonan Jero Agung Semawang. Ring kawentenan padudusan puniki wantah mangda prasida ngraketang pasemetonan, ngraketang sareng sami mangda prasida. Titiang ring pasemeton agung mangda prasida antar labda karya pamargi mangda wenten napi kapiambeng mangda prasida mamargi antar. Sasampun puncak karya kamargiang raris Ida Betara katur nyejer salami kalih rahina, kantos pamargin upacara nyegara gunung sane kapuput olih Ida Pranda saking Griya Jelantik. Sasampun upacara nyegara gunung punika raris kasolahang tari baris sane kairingin olih tetangguran Pura Ratu Tuan. Sasampun padatengan, raris Ida Betara kahatur panyineban. Ratna, Bali TV.